Ujaji Nathan Erasmus ulande ngobunono iinkqubo zobulungisa ezilandelweyo de uMafe abe ukule nkundla namhlanje. Uthi phambi kokuba abe uMafe uthunyelwa kwisibhedlele sabagula ngengqondo kwiphondo leMpuma Koloni, inkundla iqale yazanelisa ngeenkqubo ezilandelweyo. uMafe walile ukungeniswa kwisibhedlele iValkenburg eKapa njengesiqhelo kwizigulana zohlolo ngqondo ziinkundla eNtshona Koloni. Ube namava ke awabalisileyo enzekileyo ngexesha ebesiwe pha. Kuloko ekhalile ke ngoku wathi akanqweneli nakanye uba aphinda abhekiswe pha, ayuba bubulungisa uba angaphinda asiwe kwaseValkenburg. Nenkundla ke yoneliseka kwinto yoba kumava ebenawo nento yokuba esasigqibo saye sathathwa sabekwa bucala kwathiwa besingafanelekanga. Inkundla iyalela ukuba uMafe uza kuvavanywa ngoogqirha ababini bengqondo, ze ke yakwayalela ukuba lonke uvavanyo luqosheliswe kwiintsuku ezingamashumi. Inkundla isinikile i-order namhlanje ukuthi makasiwe kwisibhedlele eFort England esise-Eastern Cape, nalapho khona zathi ahlolwe ngokwasengqondweni iintsuku, ajongwe iintsuku ezingamashumi. Lapho ke i-report ifuneka yenziwe khona nge-8 kaMeyi, sibuye lapha enkundleni. I-report le iyawujonga ukubana ngelaa xesha wayesenza ezanto wayezenzayo wayenayo indlela okanye wayenayo laa nto kuthiwa mental capacity or ukuzazi uba le nto ayenzayo irongo na. Inkundla iyalela ukuba ingxelo yovavanyo ingeniswe enkundleni nakwiqumrhu lezotshutshiso, ze ke uMafe wayalela ukuba avele kwakho ngomhla wesi-8 kuMeyi. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa.